chom chom a ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule boina jat chom chom kanei jeh in, deibang tah in video hi kasem thei pon, hijongle tuni chan geiya eilungset eingailu a, ka channel support hin bol jing ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule tuni nikho a ihin sei ding u hi ahile, ikim ivel a uva bailam tah a imu jing thei u, tahsa a dinga damtheina jat chom chom eipetu u, theiga khat ihin sei ding u ahin, hichu ipi ham itile thingchangmai ahin, hiche thingchangmai hi keima in jong niseh in kane jingin, katahsa a hin damtheina ahidan, adeh a sungdamna ahidan hi hatah in kahen, keima keu hilou a, chule ka uicha jong hi kanehsah jin ahile, ka uicha jong hin hut ho jong hi athalha jin ahi. Tuni a ihin sei ding u hi hile, thingchangmai hi jingkah bu neh masang, empty stomach a ineh ahile, itahsa a dinga aphatchom dan, natna jat chom chom a dinga damdoi ahidan, point 10 kahin sei ding ahin, hiche point 10 ho chu ipi ham ti ihet theina ding uvin, video hi achaichan gei hin ve dingin jong kahin tem uvin ahi. Chule video achailang phat le hin, thingchangmai ineh ahile side effect um thei ho jong ihin sei kit ding u ahi. Amasapen in thingchangmai a hi tahsa damtheina ipi ipi jao em hin veu hite. Akhatna a chun fiber hi 2.5 grams ajaovin, chule calories hi 62 ajaovin, chule sodium hi 6 milligrams ajaovin, chule protein hi 0.7 grams ajaovin, chule carbohydrate hi 16 gram ajaovin, chule cholesterol hi ajao pon ahi. Chule sodium hi alhomin, ama hi fiber atamin, fats thao ajao pon, chule ama hi vitamin A toh vitamin C, potassium le fiber atamin ahi. Ahile tuhin thingchangmai hi tahsa a dinga damtheina jat chom chom eipeh dan u khat khat in hin sei tau hite. Akhatna chu hile sunga bu minsahna pa hi ahatsah in, ajeh chu thingchangmai a hi sunga bu minna enzyme ajaovin, hichu papain tin akihe in ahi. Hiche hi jingkah bu neh masanga ineh teng ahile, isunga bu ho hi kintah in aminsah in, chule sung hatlou jeh a sungnat kiti ho jong hi avengdoh jin ahi. Keima mimal a jong hin, kasung ahatlou a sungnop louna kanei teng le hin, thingchangmai hi kane jin ahile, hatah in ka oi sunga neh le chah amin lou, chule sungnop louna kanei ho jong hi amang jin, hichung chona chu thingchangmai kaneh a kipan hin, gilpi hatna lou ho jong hi kaneh jong angai tapon, chuteng le kaneh kachah ho jong hi amin lou jeh a sungnop lou kiti jong hi nasatah in kanei tapon ahi. Hijeh a chu sung hatlou nei ho dinga thingchangmai hi ineh jing u eiho dingin apha in ahi. Anina chu hile ama hin immune system hi asuhat in ahi. Hiche immune system hi ipi ham itile, itahsa sung langa natna hit ahung lut teng le hin, itahsa aven jeh a natna hit ho kisatpi jeh a pangpa chu ahin. Hiche hi ipi jeh a thingchangmai hin immune system asuhat ham itile, thingchangmai hi tahsa a dinga anpha nutrient anei ahi jeh a chu, hiche hi ineh teng ahile ama hin itahsa natna hin sukha thei ho, itahsa attack hin bol thei ho hi hatah a eivendoh peh ji u ahi. Hijeh a chu nadam thei nom ahile thingchangmai hi naneh ji angai jin ahi. Athumna chu hile, itahsa a blood sugar, junlhum ahung sang thei ho jong hi ama hin achetoh sah jin, chule aveng jin ahi. Ajeh chu thingchangmai a hi alhum alhomin, chule fiber atam jeh chun junlhum ahung sang thei hi ama hin nasatah in aveng jin ahi. Hijeh a chu junlhum nei mi nahile, thingchangmai hi jingkah bu neh masang le hin neokhat khat naneh ji angai jin ahi. Hichun najunlhum ahung sang thei ho jong hi aven ji ding ahi. Alina a chu hile, itahsa a natna ahung sosang thei ho jong hi ama hin aveng jin ahi. Ajeh chu thingchangmai a hi antioxidant, tahsa a natna hit ho kisatpi jeh a pangpa jong hi ama hin hiche compound pa chu anei jin. Hichung chona chu anti-inflammatory, tahsa a natna hit ahin susang thei ho jong hi ama hin suhdaina pa anei ahi jeh a chu thingchangmai hi jingkah bu neh masanga ineh ahile, ama hin natna jat chom chom tahsa a ahung sosang thei ho jong hi avengdoh jin ahi. Angana a chun ivun jong hi ahoisah in ahi. Ajeh chu thingchangmai a hi vitamin A atamin, hiche chungchona chu hiche thingchangmai hi jingkah bu neh masang empty stomach a hi ineh teng ahile, ama hin imai lah a acne asan chapchap chule abal hung um ho hi avengdoh jin, chule premature aging kiti aphat chang lou a maivun hung vuivah ding ho jong hi aveng jin ahi. Thingchangmai hi vun a dinga ahoi jeh a chu lotion hihen lang, face wash hihen lang, chule sabon hijongle hin thingchangmai a kisem jong hi tamtah aumin ahi. Chule hiche chungchona chu maivun hoi ding nadei ahile, theiga lampang hi naneh teng ahile, tui tamna vetsahna a watermelon, donkho chule changmai kiti ho hi naha neh angai jin ahi. Hiche chungchona chu tui jong hi naha don jing angai jin ahi. Agupna a chun weight loss, tahsa thaoval, chule atahsa kipulal gih ho dingin jong thingchangmai hi aneh uva ahile amaho dinga jong an hoitah khat ahi. Ajeh chu thingchangmai a hin calories alhomin, chule fiber atam jeh chun hiche hi bu neh masang empty stomach a ineh teng uva ahile hin aphat seh a thil duchat jingna pa, appetite pa hi, an duna pa hi ama hin alhomsah in, chule gilkel vaiveina pa jong hi ama hin asulhom in ahi. Hichea kona chu weight loss kiti hi kinei ji ahi. Hijeh a chu weight na loss nom ahile thingchangmai hi empty stomach a naneh jing ngaiyin, chule migong ho, weight gain nom ho adinga vang chu neh le chah dang tahsa adinga anpha nutrition ho jong hi ineh jing u angai jin ahi. Asagina a chun lungchang jong hi adamsah in ahi. Ajeh chu thingchangmai a hin fiber atamin, potassium chule antioxidant atamin ahi. Hiche ho jouse hi lungchang damtheina dinga ngaicha ngen ahin, bu neh masanga empty stomach a hi thingchangmai hi ineh teng uva ahile ama hin itahsa a cholesterol thao hoilou ho hi asuhnem ji a, chuteng le stroke aum thei ho jong hi avengdoh ji in ahi. Chule ihet ding uva pha chu hile, cholesterol kiti hi thao hoilou ahin, ama hi ithigui lah a hiche thao hoilou ho hi ahung kisit khom teng le hin thigui hi ahin suhneo ji a, chule thigui hi ahung neo teng le hin ilungchang in thisan ahin pom ho chu thigui lah a phatecha a ache ding banga ahung che theilou teng le hin BP stroke ho a hi mi thi ji ahin, hijeh a chu stroke a kona hi nakiven nom a lungchang dam ding nadei ahile thingchangmai hi empty stomach jingkah bu neh masang le hin themkhat khat hi ana ne jingin. Agetna a chun cancer natna jong hi nasatah in avengdoh in, chule asulhom ji in ahi. Hiche cancer natna hi ipi jeh a um ham itile free radicals toh oxidative stress jeh in aum ji in ahi. Chule thingchangmai hin ama a hi beta cryptoxanthin anei jeh a chu, hichun tahsa sunga cancer cells ho hi nasatah hi avendoh ji a, chule lung cancer, breast cancer kiti cancer ahung chal thei ho jong hi ama hin avendoh ji ahi jeh a chu, thingchangmai hi cancer natna nei ho dinga jong an hoitah khat chu ahi. Akona a chun period nei jeh a taina chule thichi hoilou ho jong hi avengdoh ji in ahi. Ajeh chu thingchangmai a carotene jao hin ama hin itahsa sung langa estrogen toh hormone production pa hi ahin sem hoi ji a, hichea kona chu thi achi hoisah a, irregular period chule taina kiti ho jong hi avendoh ji ahi. Asomna a chun ikhomuna imit tha jong hi ahatsah in ahi. Ajeh chu thingchangmai hi tahsa a dinga anpha nutrient vetsahna a lutein, zeaxanthin, chule vitamin C, vitamin E hiche hi atam in ahi. Hijeh a chu imit ahung se thei ho jong hi aveng ji in, ama hi carrot tobang ahin, thingchangmai a hi carotenoids toh beta carotene ti hi ajao jeh a chu, hiche hin itahsa effect thei ho hi hatah a avendoh ji a, ikhomuna pa jong hi asuhhat ji ahin, hijeh a chu mit tha lhasam nahi a le thingchangmai hi naneh ji angai jin ahi. Ahile tuhin thingchangmai tahsa a dinga aphatchom dan point 10 ihin sei tauvin, tuhin tahsa a dinga side effect aphatlouna um thei ho hin sei kit tau hite. Thil kiti hi ase aum le apha aume ti hi ihet u angai jin ahi. Hiche thingchangmai tahsa a dinga aphat vanga chu naha neh ahile diarrhea, oinat ho jong hi nanei kit thei ahi. Ajeh chu ama a hi sunga buminsahna a pang papain kiti hi ajao jeh a chu isunga hi iha neh tengle diarrhea, sungnat kiti ho jong ahin semdoh thei ahi. Anina chu hile, nupi naovop til ho hin thingchangmai hi aneh lou ding uvin apha in ahi. Ajeh chu ama hin sunga naosen jong hi akhihlhah sah thei ahi jeh a chu, adih dih a thingchangmai asilpa hi nupi naovop til hon aneh lou ding uvin jong apha in ahi. Athumna a chu hile, thingchangmai hi iha neh teng ahile ama hin ilolhom sunglang noplouna pa jong hi asemdoh thei jin, hijeh a chu a limit chatna ineh u angai jin ahi. Chule alina a chu hile, naosen noi chepsah ho hin ahithei chan a thingchangmai hi ha neh lou dingin apha in ahi. Ajeh chu thingchangmai a enzyme papain jao khun naonoi chepna pa chu asuhboi thei ahi jeh chun, nupi naonoi chep ho dingin jong ahoi beh poi in ahi. Chule angana a chun, thingchangmai hi iha neh ahile ama hin itahsa a blood sugar hi asulhom in ahi. BP nem nahi a ahile, thingchangmai hi naha neh lou dingin jong apha in ahi. Chule achaina a chun, pasal ho hin thingchangmai mu hi aneh uva ahile, acha hin theina ahitpa, hiche khu ama hin asulhom in ahatmosah in, hijeh a chu pasal ho hin thingchangmai mu hi ahithei chan a neh lou dingin jong apha e tin source a chun asei in ahi. Ahile tunia dinga thingchangmai tahsa a dinga aphatchom dan le side effect umna ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang. Tunia video hin ve ho jouse nachung cheh uva kipathu kahin sei in, na umna mun cheh uva Pathen in tahsa damna nape jing tauhen.